Саха үҥкүүтэ Соҕуруу Корея түһүлгэтигэр сыаналанна. Бу соторутааҕыта культура уонна искусство республикатааҕы колледжын Өркөн үҥкүү ансаамбыла норуоттар ыккардыларынааҕы үҥкүү фестивалыгар кыттан кэллэ. Саха сирин биир биллэр-көстөр үҥкүү бөлөҕө киэҥ туонаҕа саха культуратын, төрүт фольклорун билиһиннэрэн биэс бастыҥ коллективтар ахсааннарыгар киирдэ. Алевтина Соловьева салгыыр. Культура уонна искусство республикатааҕы колледжын иһинэн Өркөн үҥкүү ансаамбыла Соҕуруу Кореяҕа буолбут норуоттар ыккардыларынааҕы үҥкүү фестивалыгар ситиһиилээхтик кыттан кэллэ. Аан дойду бастыҥ үҥкүүһүттэрин түмэр улахан конкурска барыта 22 дойдуттан 38 коллектив кыттыыны ылла. Гран-при сүрүн бирииһин Хотугу Осетия уонна Турция үллэһиннилэр. Оттон саха устудьуоннара биэс күүстээхтэр ахсааннарыгар киирдилэр. Биһиги Саха сиринээҕи культура уонна искусство колледжа бу сыл саҕаланыаҕыттан бу конкурс баарын билэммит, бу конкурска Аманайгы сүүмэрдиир түһүмэҕи ааһаммыт кулун тутарыйга ыҥырыы туппуппут. Биллэрин курдук бу Кореяҕа ыытыллар аан дойдутааҕы үҥкүү, фольклорнай үҥкүү холбоһугун ФИДАФ организация нөҥүө ыытыллар улахан престижнай конкурс буолар. Бу конкурска аҥардас кыттыы улахан чиэс, бочуот диэххэ сөп. Бу сүҥкэн ситиһии Өркөн ансаамбылга Олимпиадаҕа кыттыы тэҥэ эппиэтинэстээх буолла. Саха үҥкүүтүн атын дойду хореографтара бэккэ диэн сэргээтилэр. Итиэннэ колледж салайааччытыгар Иордания, Кипр уонна Перу продюсердара кэлэр сылга улахан фестивалларга кыттарга этии киллэрдилэр. Оттон Европа өттүттэн Өркөн ансаамбылы саха үҥкүүтүн көрдөрө Европа устун туурга ыҥырдылар. Рейтинговай системанан суоттаан бэйэбит көрөрбүтүнэн төрдүс миэстэ тигистибит. Онтон бу тиксиибиттэн биллэн турар харчынан бириэмийэлээх, ону тэҥэ кубок. Онтон биллэн турар бу маннык улахан таһымнаах конкурска кыттыы диэн бу биһиэхэҕэ преподавателлэргэ, ону тэҥэ студеннарга улахан бэйэбит профессиональнай таһыммытыгар улахан үөрүйэҕи аастыбыт диэн этиэхпитин сөп. Уонна бу манна кыттарбытыгар күүс-көмө, өйөбүл буолбут бука бары дьоммутугар студеннар уонна педагогическай состав аатыттан махталбын биллэриэхпин баҕарабын. Маны таһынан Захар Никитин салайааччылаах колледж коллектива Чыанаан куоракка буолбут норуоттар ыккардыларынааҕы конгресска кыттыыны ылла. Манна аан дойдуга национальнай үҥкүү искусствотын кэскилин туһунан кэпсэттилэр. Биһиги биир дойдулаахтарбыт конгресска хотугу үҥкүүгэ маастар-класс биэрдилэр. Александра Соловьева, Саха телевидениета, Соҕуруу Корея.